CPM yakari BJP banaram seng lam sago CPM yakari bhai BJP banaram seng lam sago Bharat Mata ki jai Bharat Mata ki jai Bharat Mata ki jai Hambai CPM yakari BJP banaram seng lam sago CPM yakari bhai BJP banaram seng lam sago Bharat Mata ki jai Bharat Mata ki jai Bharat Mata ki jai Hambai Takok nang bortomano CPM ni tam posto tongmani Hambai di bawah kaham jatuh nama ang Komunis Parti ini semuanya sini zaman lalu kalau bawa Polisi juga dikasih mereka, hari pore parti village committee besar ya, kalau yang orang jaga bawa passport mana सरकारी पंचायत village committee ini semua mereka, tabu যেহেতু রাজ্য বা বিজেপি কেন্দ্র বা বিজেপি Kaya BJP tabu pesa agin kahai tamu kahai no kaya na ini o jago na sang samil buki hambai Takok ko korano tini sengthai klayo asok din CPIM khaimani pore tini nangtangai BJP ni digi yapri chana ni nangka CPM by BJP to kadale simaya tabok tangai CPM yakarei BJP o phanya nangka kok thaisa thani kisa sai khana re delo korong Laikina hambai sini raja ni sini vice president murti tamsi namu janajati mursani Mongol Debar mataku tay oro tay jotono tongo kubino CPM tangi ya karena nangka abo kubiko je buskango sini thanai je sini pradhan mantri je sini नरेंद्र मोदी जी जे सामनी जे सबका साथ सबका विकास अब जे CPM मासक बसर चालू फाइमान थेकिया इनबो तेबो काहाम नाय एलाका डेभलप खाइमाननाय बनो वान सुबिनो आं तिनि BJP बानारो फाइमानि खायो यागिताम फतमन nang agi CPIM party o hai keba CPIM tongpro nini barjar bo barjar tongmani hai ko bo pot tongmani prothom to BJP CPM tongmani to abo kubiko CPM ang tongmani prothom member tongai samung tangka tarpore engka LC member ni pore ano barjari kha village committee vice chairman chalonam ragi barjari hui ang aro 10 bochor hamkaino elakani borok bai khalai phaika ngai tabogan je oro Narendra Modi jini je sabka sath sabka vikas no obonang hamko puitu khayo obo jotoni mane nokhlabano bati klainai sabka sath sabka vikas abonang wan subino ini BJP banaro asmani CPM yakari BJP banaram seng lam sago CPM yakari bhai BJP banaram seng lam sago Bharat Mata ki jai Bharat Mata ki jai Bharat Mata ki jai Hambai tay bucin logi phai dong sekarang apa Belakina hambai tini belakina khatong khaja tai tong thok ne bising tei jeng tini Surendranagar ADC village tini simna hejamara ne bising kalaija Surendranagar ADC village ne ungai tini family khongtam tai 11 putar CPM party khlai jongmani lai thangjak salo tini yango ani yakso tini dara tongo boh gangkai CPM party ADC village Surendranagar ADC village ni chairman tai members tongo elected members agini borok CPM party asik basar khai jongmana yakarei
tini hai salo jeng bai BJP party o lamrinani tai jeng bai samung tangnani bagai borok phaika jeng tini party BJP ni ungai khabai khukbai chini dara samna lamsagui nakha tai bongni thinang tai jeng bai miliwei bebak samung khlaithani o borok khabai khukbai agogui phaika tai jeng BJP party ni ungai borok no khabai khukbai lamsago tini ni simi borok chini BJP poribarni সদস্য হিসাবে जों borokno khabai khukbai lamsagui nakha tai bwskangni salo teibo phainani bagui yapri barokjak tamo hingkai tini হঠাৎ khlaiui जों program no khaina nangmani bagui tai joto borok mane tini saiman sugli ani bagui haike bongni kereng kereng samung tongmani bagui borok tini phaimanlia haipana salcho salini bisingono borok phainani bagui ready tongo tai borokno basang khabai khukbai lamsagnai jotona khulumka hambai